Saib txiv tuam me koob, niam tais Ntsuab npam lub hnia nkaus xwb ces txiv tuam me koob yog haus li haus. Ces kawg txiv tuam me koob kawg qaug li lauj kuv ntiag. Saib niam tais Ntsuab tuam me koob no. Npaj pas tas mas, npaj pas tas, npaj pas tas hnia sab tod, npaj no hnia sab tom no. Khob. Yog hluas nkauj hnia mas haus qab tas tas li. Tib pas luaj kiag xwb. Yog kam haus ntxiv ces niam tais Ntsuab tseem hnia ntxiv thiab. Txog pem nkawd ua teb, Hmoob Loog zoo mus nrog nkawd hlais nplej. Nej cov zoov coj peb mus nrog nej hlais nplej pem roob. Tsis tau nplej, tsis tau nplej. Nej nplej siav peb nplej tsis siav es peb no. Qhov ntawm koj ces ntsaws ntawm koj duav mus ne. Qhov ntawm koj yog qhov hais lus zoo rau koj xwb. Tab sis rov qab los tsis tau tiav tseem ua ib teg ntxiv koj ho. Tsis yog. Peb tseem qhaib cia. Peb qhaib koj tso. Tsuav, tsuav, tsuav. Lub ntawm koj yog lub los peb ib lo lus rau koj tsis tau qhaib li cas. Tsis yog. Los, Yog rov qab hais ntawd na. Koj mam li, koj xav tuaj os, koj mam tham, yog ces peb Muab xeev khuam ces yeej rau plaub lub no na. Plaub lub no ces haus plaub lub no ces tsis xa li ntag na. Haus zoo nkauj kiag lawm. Cov hluas nyob twg? Yus haus yus no txog pem yus mam muab nqa mus rau lawv haus lawm. Li thiab tab sis mas nrog vauv ev tuaj nrog vauv tsis hov, muab daim tsiaj xwb tsis kub lawm na na.